My brother will come into Honnachy Mass for a man who took with the Avalma. I'll be in Brian Tebbit, Cal Gorham Deithio, Cal Arwen y Gorham Dai. Chi'n fi sefyd? Iawn. I'll be in Brian o'r mwyaf, Cal Arwen y Gorham Dai, bore yma, o'n neuad Pant y Celyn. Ar yn werthol ogol iawn I Gymdeithas yr Iaith am y gwahoddiad I siarad ac am y cyfnogaeth nhw yn ystod yn ymgyrch I gadw neuad Pant y Celyn ar agor. Wel, dwi yma heddi yn sefyll o'ch brinia fel rhywun sydd yn cael ei chai allan o'i chymuned Cymraeg. Ac yn wir, mae penderfyniad Prif Osgol Aberystwyth I gau Pant y Celyn yn tanseilio'r gymuned Gymraeg byw a iach yma sydd yn bodoli rhwng muriau'r neuad. Rydym ni oll yn ymwybodol bod y Gymraeg yn colli tir. Roedd canlyniadau tor colonis y cyfrifiad yn dangos bod y cymuned y Cymraeg ni bellach yn prynhau. Erbyn hyn, cymuned Pant y Celyn yw'r unig gymuned Gymraeg yng Ngheredigion sydd â dros 70% o siaradwyr Cymraeg yn ddi. Ond nid gollgofrwydd llwyr yw I felly I ladd y gymuned hon, lle mae'r Gymraeg yn norm cymdeithasol. Ond nid gollgofrwydd yw symud aelodau'r gymuned I bentref myfyrwyr anferth lle byddant ond yn leiafrif bychan mewn môr o Saesnigrwydd. Ac ond nid gollgofrwydd yw codi crocbris am y lledu newydd hwn, a disgwyl I fyfyrwyr dalu hyd at 1,700 o bunnoedd y flwyddyn I fyw mewn cymdeithas Gymraeg. Mae'r ateb yn glir, a dwi'n meddwl bod Prifysgol Aberystwyth o'r diwedd yn dechrau sylwi hynny hefyd. Achos credwch fi neu fideo, mae yna sôn ganddynt am greu ganolfan gymdeithasol Gymraeg mewn man canolog ar gampws y Brifysgol. Wel, mae hwnna'n sôn'n gret ydy, ond deffrwch Prifysgol Aberystwyth achos mae hwnna yn bodoli yn barod. A Pant y Celyn yw e, ac mae hwnno yw calon a chanolbwynt y gymuned Gymraeg yn Aberystwyth. Mae cyfraniad neuad Pant y Celyn I Gymru yn amhrisiadwy. Mae myfyrwyr dros y blynyddoedd wedi mynd ati gyfrannu yn ieithyddol, yn ddiwylliannol ac yn wleidyddol at fywyd ein gwlad. A chredwn yn gryf mae strwythyr a chyflwysdeira yr adeilad arbennig I ni'n byw ynddi sydd yn gyfrifol am hyn. Felly pam cae Pant y Celyn? Mae'n gwbl amlwg wedi myfyrwyr ni heddiw eisiau byw mewn cymuned Cymraeg y iaith. Y bobl ifanc yma yw dyfodol y iaith ac mae gwrthod yr hawl sylfaenol yma iddyn nhw yn syrhad ar Gymru ac ar yr iaith Gymraeg. Ydy, mae neuad Pant y Celyn yn un enghraifft o sut mae cymuned Gymraeg yn cael ei syrhau a'i thamseilio, ond yr un yw'r stori ar draws Cymru. Ac mae cadarnleoedd yr iaith oll o dan fygythiad. Mae'r ffaith fod nifer y cymuned y Cymraeg wedi dirwyo o 92 yn 1991 I 39 yn 2011 yn ddychrynllyd. Ac mae'n hen bryd i'r Llywodraeth I gymryd yr argyfwng hwn o ddifri. Dwi am gloi felly gyda neges I Carwyn Jones. Mae'r Gymraeg yn dyflannu o flaen eich llygaid ac hyd yma nid yw'r Llywodraeth wedi cynnig dim byd a bydd yn sicrhau ffyniant i'r iaith ac ein cymunedau ni. Yn Aberystwyth ac ym mhob man yng Nghymru, mae'n bryd I ni weithredu neu fydd hi'n rhy hwyr. Diolch.